bapai merantau, kini tiba denai di parantauan, kabaan dia jarang denai dangakan. Angin baakang banyo, angin sampaikan tanyo, kini di batin datara selama, dalam lalu denai tak cinta. Biasonyo adia kakawaan galang, kironyo kababuruanan bakanda. Sio-sio denai latihan dirantang, jonan lain adia babindi. Pada buah jantung di dada kau, menangah kabar dan tarimo, sampai hati adia dan cinta, bagi jua denai dalam dia. Sananglang adi di palaminan, jagolah kasih jora so sayang. Sananglang adi jonan lain, jagolah diri denai rilakan. Batin datara selama, dalam lalu denai tak cinta. Biasonyo adia kakawaan galang, kironyo kababuruanan bakanda. Sio-sio denai latihan dirantang, jonan lain adia babindi. Pada buah jantung di dada kau, menangah kabar dan tarimo, sampai hati adia dan cinta,
subhanallah badan buruk badan buruk bercandu tungkek ko sadang laca bayi itu bana punonya badan tak tinggal ko tiba di datang malang pinang tumbuh di rimbo pupu indah bakas tidak bakas tidak jika buah dipandang orang biar dijulu asakan dape Allah maurah badan indah takana jika babua dipandang orang biar dijulu asakan dape Allah maurah badan indah takana bacaan pandang urang jika baralu badan bajakku jika indah babau pinang tumbuh di rimbo pupu indah bakas tidak bakas tidak coba buah dipandang orang biar dijulu asakan dape Allah maurah badan indah takana jika babua dipandang orang biar dijulu asakan dape Allah maurah badan indah takana bacaan pandang urang jika
Tuhan katahu, namun nyoluko masih taraso semenjak hadir tinggalkan denai tiap harilah dan lalui taraso langan si badan diri satio tangan den ayun satio kaki den langkah tak jale aranan jo tujuan lai den cuba melupakan namun nyawa dia tarui membayang di palupuk mata kenangan tak bantah lah dipasukan jua hatiku maafui kisah kita nan namun nyawa cinta indah kunjung hilang jua.
Semakin larut menerima kabar nan urang sampaikan mande di kampung tabar yang sakit maimbau denai siang jo malam dehi dui den bansai di parantauan dan coba batenggang kasana sudaro di sikorato semakin mendalam bukannya memberi malah denai dino di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang witi dan sayui salang dipinta hino nan diboy mandekan dua balahan badan nyampang takadi mendedi capui Tuhan ampunkan salah anak nan tak berguna dehi dui den bansai di parantauan dan coba batenggang kasana sudaro di sikorato semakin mendalam bukannya memberi malah denai dino di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang witi dan sayui salang dipinta hino nan diboy mandekan dua balahan badan delah bidayo nan jo upayo nyampang takadi mendedi capui Tuhan ampunkan salah anak nan tak berguna di rantau subaran denai menangi mengatai diri untung nan buruk pintu lain pulang witi dan sayui salang di
Hui Tuhan, ampunkan salah anak nan tak berguna. Kini ku denai man udah sasali, indah ku udah merasakan alun berubah niai dan di hati dalam melangkah marahku angan. Udahlah, tahu kita satu tujuan, sama maraya cito-cito, namun tak sanduang kaki derin tangan, orang tua udah malarai cinta kita. Lah laku denai dalam angan-angan, lah larui hari menantinya untuk engkau nyato mimpi jorasian tak sisiarin tanpa larai cinta kita. Udahlah, tahu kita satu tujuan.